Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu qaadan doonaa jumlado gaagaaban oo Ingiriis ah. Please speak down. Fadlan hoos u hadal. The baby is sleeping. Ilmuhu hurdayaa. Please speak down. The baby is sleeping. Fadlan hoos u hadal. Ilmuhu wuu hurdayaa. Please come quickly. Fadlan si degdeg ah ku imow. Please come quickly. Fadlan si degdeg ah ku imow. Please tell me. Fadlan ii sheeg. Please tell me. Fadlan ii sheeg. Please give me. Fadlan ii sii. Please give me. Fadlan ii sii. Please help me. Fadlan ii caawi. Please help me. Fadlan ii caawi. Please call me. Fadlan ii soo wac. Please call me. Fadlan ii soo wac. Please move here. Fadlan halkan ka dhaqaaq. Please move here. Fadlan halkan ka dhaqaaq. Please read your lesson. Fadlan akhri cashirkaaga. Please read your lesson. Fadlan akhri cashirkaaga. Please don't leave me. Fadlan ha iga tegin. Please don't leave me. Fadlan ha iga tegin. Please wait me. Fadlan ii sug. Please wait me. Fadlan ii sug. I'm coming. Waan soo socdaa. I am coming. Waan soo socdaa. I am waiting for you. Waan ku sugayaa. I am waiting for you. Waan ku sugayaa. Hurry up. Soo dhaqso. Hurry up. Soo dhaqso. Don't late. Ha soo daahin. Don't late. Ha soo daahin. Don't worry. Ha walwalin. Don't worry. Ha walwalin. Don't cry. Ha ooyin. Don't cry. Ha ooyin.